Bayraktar Akıncı TİHA'dan bu kez Roketsan'ın ürettiği süpersonik füze fırlatıldı. Füze hedefi tam isabetle vurdu. Selçuk Bayraktar o anları Türk havacılığının altın çağı notuyla paylaştı. Bayraktar Akıncı bu kez İHA-122 süpersonik füzesiyle havalandı. Test atışı başarıyla sonuçlandı. Roketsan tarafından geliştirilen süpersonik füze yüksek vuruş hassasiyeti, hızlı ateş gücü, yüksek irtifaya yörünge seçeneği ve manevra kabiliyetine sahip. Bayraktar teknoloji lideri Selçuk Bayraktar yaptığı paylaşımda Türk havacılığının altın çağı notunu düştü. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci, milli teknolojimizde çizdiğimiz rotada gururla ilerliyoruz notunu paylaştı. Terörle mücadelenin ele alınacağı güvenlik zirvesi Bağdat'ta toplandı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve MİT Başkanı İbrahim Kalın toplantıda Türkiye'nin terörle mücadelede kararlı duruşunu vurguladı. Irak'tan beklentiler muhataplara aktarıldı. İki ülkenin terörle mücadelede ortak hareket merkezi kurulması da toplantının gündemindeydi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve MİT Başkanı İbrahim Kalın Bağdat'a gitti. Iraklı yetkililerle terör örgütü PKK ile mücadele için atılabilecek ortak adımlar görüşüldü. Türkiye-Irak sınırındaki PKK varlığını bitirmekte kararlı. Irak'ın kuzeyine yönelik operasyon mesajları ardı ardına geliyor. Güvenlik zirvesinde Irak'tan beklentiler üst düzeyde dile getiriliyor. PKK ile ortak mücadelenin yol haritası ele alınıyor. İki ülkenin terörle mücadelede ortak harekat merkezi kurması gündemde. Türkiye, Irak'ın PKK'yı terör örgütü olarak kabul etmesini ve yürütülen mücadelenin askeri ayağında ortak harekat merkezi kurulmasını istiyor. Yeni üs bölgeleri kurulması da ele alınan başlıklar arasında. Türkiye'nin planı Irak sınırına 30-40 kilometre arasında değişen derinliklerde üs bölgeleri kurarak teröristlerin hareket alanını kısıtlamak. Güvenlik zirvesinde Hakurk, Metina, Zap ve Gara'nın güvenli hale getirilmesi için atılacak ortak adımlar da masadaydı. Öte yandan Irak-Suriye sınırında PKK-YPG unsurlarının geçişkenliğini azaltmak için atılacak somut adımlar değerlendirildi. Hem Irak'ın hem de bölgenin kalkınması için üzerinde durulan kalkınma yolu projesi de zirvede öne çıkan başlıklar arasındaydı. Projeye ilişkin çalışmalar halihazırda başlamış durumda. Son olarak kalkınma yolu projesinin takibi için iki ülke arasında karşılıklı ofis açılması konusunda mutabık kalınmıştı. Güvenlik zirvesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Nisan ayında 12 yıl aradan sonra gerçekleştireceği Bağdat ziyareti de görüşüldü. Görüşmenin takvimi ve başlıklar değerlendirildi. Hazırlıkların hızlandırılması kararlaştırıldı.